Kanta pagdaydayaw, kantaen tayo iti agkanta tay amin. Madaydayaw ti Apo, idaydayaw yu ti Apo manipud langit, da kayong agnaed kadagiti nangato adisso, idaydayaw yu da kayong angheles na, idaydayaw yu da kayo ang nailangitan nga armada na. Kararag tayo kakabsat. Managayat ken managparabor nga Dios, iti daytoy nga aldaw agyaman kami, tainturong na kami manen ditoy balay mo, tapno umay da kadayawen ken pagyamanan. Agyaman kami ti salunat nginted mo kada kami, ti daytoy nga agsapa. Bendisyonam ti adipen mo nga agsao kada kami. Agsao ka ken kuana tapno maibagana iti kayat mo nga ibaga kada kami. Dawaten mi nga luktam dagiti puspuso mi, tapno maawatan mi ti mensahem kada kami. Dawaten mi nga rod nga ti Espiritu Santo, isukuma ti kanayon nga mangidalan kada kami. Pakawenen na kami nga rod o Apo, kadagiti amin nga babak mi, napuutan mi man wenno saan. Daytoy ti dawat mi, tinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Amen. Amok ti Diyos, sumbatan na kararago. Amok ti Diyos, sumbatan na kararago.
sure does. He raised me up to more than I can be. You raised me up so I can stand on mountains. You raised me up to walk on stormy seas. And I am strong when I am on your shoulders. You raised me up to more than I can be. You raised me up to more than I can be. Tinapay, tiyag ako. Maipalit ikararwa. Kasta ng tekno dyan, den nagbaybay. Kadagiti tao ako unay. Ti panakaibasa tinasantuan a surat, masarakan ija Isaiah 61 verse 10 at Isaiah 62 verse 3. Ket kastoy ti kunana. Agrag-o ti Jerusalem gapu tinaramid ni Yahweh. Mayarig ti babae ang nakawisan ti aldaw a panagkasarna. Kinawisan ti Dios ti panakaisalakan ken balegi. Awan dua-dua nga isalakan to ti apo ti Dios dagiti tattao na. Ket idaydayaw to amin a pagilian ken kuana. Wen awan dua-dua akas ti panagtutubo ti bukel ken idadakkel na. Agsauak tapno pumigsa ti pakinakem ti Jerusalem. Diak agulimek agingga adi maisalakan ti syudad ket agranyag ti balegi na akas silaw ti rabii. Jerusalem makitan to dagiti nasyon ti panagbaligim. Makitan to dagiti ari da iti dayag mo. Addan met baro anagan mo, nagan nga ited a mismo ti Apo. Agbalin kanto a napintas a korona iti ima ti Apo. Daytoy ti sao ti Dios. Ibasa kada kayo iti surat iti San Lucas kapitulo 2 bersikulo 20 ken 2 aging gana iti 40 ket kasto iti may basa. May dato ni Jesus iti templo. Dimteng ti tiempo iti panangtungpal da Jose ken Maria iti seremonya iti panakadalus kas mayanurot iti linteg ni Moses. Impandangarot ti ubing iti Jerusalem tapno idatunda iti Apo. Kas na ilanad tilintag iti Apo, maidaton iti Apo ti amin nga inuuna a lalaki. Napandatap no mangidatag damet iti sakripisyo asa nga paris a pagaw wenno dua a sibong ti kalapati. Kas mayanurot tilintag ti Apo. Iti dayta tiyempo adalakay nga agnagan Simeon nga agnaed ti Jerusalem. Naimbag ken managbuteng iti Dios ket patpadaanan na ti panakaisalakan ti Israel. Adda kenkwana iti Espiritu Santo. Impalting kenkwana iti Espiritu Santo ti dinto amatay gingga iti makita na ti Kristo nga inkari ti Apo.
Babaen ti panlangidalan ti Espiritu, simrek ni Simeon ti templo, hindi impan dagiti naganak ti ubing ay Jesus iti templo, tapno aramiden da kenkwana ti imbilin ti lintag. Sinakroy ni Simeon ti ubing kat nagyaman iti Diyos kunana, ita ta tinungpalmon ti karim o Apo, palubos mon, Apo musay asistal nato'y adipen mo. Ta nakita kon kadagiti bukod ko amata, iti panangisalakan mo. Ngayon sa gana, iti imatang dagiti amin at tao. May sa silaw ang mga ipakaamo kadagiti hentil iti pagayatam. Ken mangyag ti dayaw iti ilim a Israel. Nas daaw dagiti naganak ti ubing iti sinao ni Simeon may pankenkwana. Binindisyonan na ida ni Simeon. Pinilit ti Diyos daytoy nga ubing a pakadaelan ken pakaisalakanan ti adu ang Israel. Kinunan ni Maria. Naituding a pagilasinan a supyaten tud di adu at tao. Iti kasta mailatakto dagiti nalimod a pampanunot da ket tapusom salputen to tiladinget akas napatadem a kampilan. Adamat may sa propeta bakit unayen iso ni Ana nga anak ni Fanuel it tribo ni Aser. 7 atawen ang nagdenada ti asawa na ket tawenen anabalo saan na pumampanaw iti templo. Aldaw rabii ang nagdaydaw ti Diyos, nagayanunar, ken nagkarkararag. Iti daydi madlang oras, si mampat ni anak at nagyaman ti Diyos, sa nagsao may papan iti ubing, kadigiti amin nga gururay, iti panangwaywaya ti Diyos iti Jerusalem. Ti panagsublida iti Nazaret, iti naarami din da Jose ken Maria ti amin nga, ipaanur ti lintag ti Apo, nagsublida ti ili da a Nazaret, iti Galilea. Dimakol ken pumigsa ti ubing, napungan iti sirib, ket adda kenkwana iti parabor ti Dios. Nya po Dios kumatag bendisyon, iti panakaibasa, iti paset ti nasantuan na surat. Amen. Isa sa anaragsa sa Ama magyaman, isa sa anaragsa sa Ama magyaman. Naimbag, abigat ti amin kakabsat, ket madaydayaw itinagan ni Apo tayo nga Heso Kristo, iti daytoy nga maudi, a Domingo iti bulan iti Disyembre. Agyaman tayo, kadagiti amin nga inaramat ni Apo Diyos, manipod pa'y, iti umuna nga Domingo, iti Enero, aging gana iti daytoy nga maudi, nga Domingo iti bulan iti Disyembre, ken iti daytoy nga tawen. Agyaman na kiti Apo, kadagiti lay leaders tayo, iti Ilocano lay leaders tayo, da Sir June Sermonia, ni Kuya Jamie Samonte, da Ate Neri Samonte, ni Engineer Samuel Landingen, ken ni Mrs. Corazon Navarro, nga iso dahil dagiti lay leader ti Ilocano service. Ken kastamot nga pagyamanak ni Apo Diyos, nga iti daytoy nga Domingo, ket adda iti dua nga pamilya, nga iso nga imay nga agdaydayaw ken ni Apo Diyos, iti family iti Ferrer, ken family iti Leuterio, nga kadwada dagiti ubingda, ken kastamot nga addad ni ate ditoy, nga Veron, ket madaydayaw ni Apo Diyos, ken addapay, da si Sir nga Marites, ken kada kayo amin kadagiti uneg iti pagtayngan niyo nga agdaydayaw iti Dios babaen iti online worship service. Ket ni Apo Dios ko may tagtultuloy nga mangaywan ken mangidalan kada tayo iti daytoy nga nabatbati nga aldaw iti daytoy nga tawen iti 2020 agkararag tayo. Naindaklan ken man nakabalin nga Dios ipeksami iti panagyaman mi ken ka iti kaaddam kada kami iti daytoy nga tawen. Ket Ama palubusam kadi nga miyeg iti mensahem iti daytoy nga aldaw kadagiti anak mo. Bendisyonam kadi dagiti nga sasao
nga isu nga maiburay kada kami, iti daytoy nga aldaw. Ket dagiti iti dawat ken kararag ni, babaen itinagan ni Apo mi nga Heso Kristo. Amen. Maminsan pa'y kablawan kayo itinagan ni Apo tayo nga Heso Kristo. Nagadu iti ipalagip daytoy nga tawen kada tayo kakabsat. Gaputa nang rugi daytoy nga tawen 2020 iti panagbetak iti mayon taal iti January 12, 2020. Nga isumet iti panagsagsagana tayo nga mangipaay kadagiti tulong kadagiti kakabsat tayo iti Batangas. Ket may saak ang nangipan kadagiti tulong iti Nax United Methodist Church, face mask, makan, kenda dumapay iti niyeg dijay kakabsat. Ket kalpasan na iti panagbetak iti titaal, ket imay iti COVID ditoy nasyon tayo nga Pilipinas. Ket imay iti January 30, 2020 nga adda nga maysa nga babaeng Chinese nga isuket na hospital iti San Lazaro. Ket agtawan ni sona iti 38. Ket dijay nang rugi dagiti paspasamak iti biag kakabsat. Ket adu dagiti naadaan iti COVID-19 ditoy nasyon tayo. Umadado pay kakabsat. Gaputa saan tayo nga malapdan daytoy nga virus nga adda iti aglawlaw. Ket may saak nga pastoryo iti naadaan iti COVID-19. Ket napadasak iti nag-quarantine iti lasod iti 20 nga aldaw iti office ko ken oripay iti maysa nga silid iti John Wesley Room. Ken kastamet nga imay dagiti agsasaruno nga bagyo ni Rolly, ni Shoni, ken Ulysses nga isuda tinang dadaol kadagiti adu nga mulmula iti Bicol Region, dito Region 2. Ken kastamot nga imay iti layus kakabsat nga isu nga nagperdi kadagiti pagtaingan dagiti kakabsat tayo iti Marikina ken iti Region 2. Kang runana iti Isabela ken iti Cagayan. Ken kastamot nga kaano laong nga adda ti gingined kakabsat iti birthday ni Apo tayo nga Heso Kristo ken iti December 25. Ken kastamot nga ipalagip na kada tayo iti panagsardeng iti dawn prayer. Dayjay nasapa nga panagkarkararag tayo ditoy. Iti oras ti alas 5 iti nasurok nga maysa nga bulan kakabsat nga nagsardeng tayo nga nagkararag ditoy uneg iti church tayo. Ken kastamat iti Ilocano service. Nagsardeng iti panagdaydayaw tayo dito uneg iti church iti lasod iti upat a bulan na bayag nga awan iti serbisyo ditoy aging gana idi na irugi iti online service iti bulan laong iti Oktubre nga naddaan iti online service iti Ilocano. Gapuna ta kasapulan nga unaon tayo iti salunat tayo kakabsat tasan tayo ammono maakaran tayo iti daytoy nga sakit. Ken adu dagiti rumswa nga panpanunot iti daytoy nga tawen babaen iti panagpamati tayo ken ni Apo Heso Kristo. Adu dagiti saludsod nga nangegko ken nagkuna kanyak ayan iti Apo iti daytoy nga adda iti pandemya. Ket iti daytoy nga bulan iti Disyembre ket sinungbatan ni Apo Jesus dagiti amin nga saludsod tayo. Nga kinuna ni Apo Jesus kada tayo iti daytoy nga bulan siak iti Emmanuelyo. Anya ti kayat na nga sawen ti Emmanuel
God is with us. Nasa atin ng Panginoon. Na mula po noong January hanggang ngayong December ay tunay nga po na mabuti ang Diyos sa atin. Hindi po niya tayo pinabayaan kahit nawalan po tayo ng trabaho, nawalan kayo ng trabaho at close yung mga business at iba pang mga pagkukunan ng ikinabubuhay. Hindi po nagpabaya sa atin ng Panginoon. Sino nga rin iti akin basol dito'y kakabsat ti kinapudno na awan iti basol iti Diyos kadagito'y ang mapaspasamak iti intero alubong. Iti akin basol dito'y ket datayumot laong at tattao. Ti pampanunutan tayo ket bukod tayo laong saan nga ito isu ti pagsayaatan iti sanga parswaan. Ket sino ti nag-create iti daytoy nga virus? Taumot laong kakabsat. Saan nga ni Apo Diyos? Awan iti naigan ni Apo Diyos ditoy. Ditoy nga virus. Kakabsat. Isu nga pudno unay ti kinuna iti nasantuan a surat. Nagkurang tayo. Sapagkat tayo lahat ay nagkulang. Datayo ket nagkurang, ken nagbasol tayo iti sangawanan iti Dios. Ket iti daytoy nga aldaw, iti daytoy nga oras. Si pakumbaba tayo iti sangawanan ni Apo Dios nga dumawat iti pamakawan, kadagiti adto nga naglablabsingan tayo ken kuana. Ket maminsan pay nga maidaton iti biag tayo iti Apo. Iti mensahe iti biag iti daytoy nga aldaw ket may papan iti pannakaidaton ni Apo Jesus iti templo. Pannakaidaton iti biag kakabsat. Kang runaan na iti linteg ni Moses when the law of Moses nga pag ikaw ay bata at ikaw ay batang lalaki, si kakit ubing nga lalaki, ket masapul nga maidaton ka. Iti uneg iti templo. Ket isumet iti naramid, iti naganak na. Sinurot dati linteg ni Moses, nga iso ti sinurot da Maria ken ni Jose. Tinungpalta, no anya iti nailanad, iti linteg ni Moses. Ket ditoy ipakita na iti imbasa kada kayo tatay nga iti verse 22 nga kunana dimteng iti tiyempo apan ang tungpal da Jose ken Maria iti seremonya iti pannakadalus kas mayanurot iti linteg ni Moses. So daytoy nga pannakaidaton ket seremonya iti pannakadalus. Pannakadalus kakabsat kas kunana ditoy. Ket daytoy iti maysa nga linteg ni Moses. Iti daydi nga panawen. Ket ngarod impanda daytoy ubing. Iti Jerusalem tapno idaton da iti Apo. Kas kada kayo kakabsat amok iti ubing kayo ket naidaton kayo. Sino ba nandito ngayon na noong bata po sila po ay dinala ng kanilang magulang dito para ihandog siya sa Panginoon? Sino po sa inyo? Si Jessa? Si Risa? Nihandog ba kayo dito? Si Jacqueline? Dito ka ba nihandog? Salamat sa Panginoon. At sa mga kapatid po natin na nasa kanilang mga tahanan, isipin nga ninyo kung kailan kayo inihandog sa Panginoon ng inyong magulang. Matandaan mo ba, Ate Au, kung kailan mo inihandog si Larissa at si Jessa? At si Ate, si Jacqueline, kailan ba nihandog dito? Pag muwi kayo, agawid kayo, kahit lagapin nyo, kano nga ta? Alam mo ba, Jacqueline, kung kailan ka inihandog dito ng iyong magulang? Kayo po mga kapatid na nanonood ngayon, alam ba ninyo kung kailan kayo nihandog ng inyong magulang?
sa loob ng kanyang temple, katulad ng ating Panginoong Hesukristo. So napanda tapno maingi datag damet iti sakripisyo. Asa nga paris apagaw wenno dua a sibong ti kalapati. Kas mayanurot iti linteg ni iti apo. So hindi lang pala yung ating katawan ang ihandog, kundi part of that law ay meron pang kailangang ihandog. At dapat idatunda. Tingnan po ninyo dito'y naisurat nga sa nga paris apagaw wenno dua a sibong ti kalapati. Ket iti dayta nga tiyempo kakabsat adda iti lakay nga kinunana ditoy nga agnagan iti Simeon nga aglaod iti Jerusalem. Ket ditoy kinunana iti paset ti nasantuan na imbag ken managbuteng iti Dios ket padpadaanan na iti pannakaisalakan ti Israel. Ket kunana ditoy adda ken kuana iti Espiritu Santo. So, sa bawat iglesia, sa loob ng simbahan, meron po dyan yung mga may edad na may malalim na pananampalataya na sila po ay yung nananalangin sa atin ngayon. Ti saludsod, sino kanta kayo ti addaan iti naunog, iti pamati na nga aging gana itataket, agkarkararag ken dungudawat kay ti Apo, nga sapay kuma, ta ni Apo Diyos iti mang bendisyon, kadag iti amin nga anak na, kas ken ni Simeon, nga ururayan na, daytoy nga ubing, nga kinunana ditoy, paset tinasantuan asurat, nga saan nga matay isuna, aging ga ang makita na ti Kristo. Lakay uunay isunan, ngem kas ko na ti paset tinasantuan na surat, saan nga matay, aging gana ang makita na ti Kristo. Ket napasamak amin dagitoy kakabsat, tinungpal ni Apo Diyos ti Karina, idi nakita na iti ubing, sinakruy na. Ket nagyaman iti Diyos, nga kinuna na, ta tinungpal mo ti Karimo Apo, palubusan mo na pumusay asital na ti adipen mo. Nagmayat ana, nung nalpas tayo aminan, dagiti amin nga banag, nga masapol nga aramiden tayo, nakita po natin, ng mga anak po natin ay successful na matagumpay na sila, bilang nanay, tatay, katulad po ninyo, okay na lahat. Katulad siguro si Simeon, pwede rin ninyo sabihin, Panginoon, masaya na akong kukunin po ninyo. Di ba? Naragsak kayon, nga pumanaw iti daytoy nga lubong ayan tayo, no makita yung nagbaligi da aminan, awanen, iti pampanunutin niyo, iti papanaw yo kas ken ni Simeon. Ket nga rod, di blessing nagpatag, binindisyonan ni Simeon dayting ubing, iso nga da kami nga papastor, ken dipen iti Apo, ket da di bendisyon, no bendisyonan da kayo, ikalpasan dayting service, awaten nyo di bendisyon. Gapot na nagpatag iti bendisyon. Bendisyon iti ubing. Kas kuma iti pa ng bendisyon, binibuyak di jay faith journey ni Tony Gonzaga. Datatang ken inang dangamin ket Metodista iti Taytay Rizal. Buybuyaok. Dahil pa ng disiplina na dahil dyan naganak ken kuana. Nga haan nga napadasan dagitoy nga ragragsak aging gahan nga nagasawa isuna. Binambantayan da ti anak da. Ni Tony han nga napadasan tinapan iti adda yung lugar nga han nga kadwa iti naganak na. Adda latta. Ket kunani tatang na aramidek da iti anak ko gaputa kayat ko nga simayaat iti kasasaad mo. Di ba? Itatan kitaon nyo nagbaligi isuna. Isu nga dagiti naganak ket amok na imbag iti kayat da kadagiti anak da. Saan da kayat nga agrigat dagiti anak da. Isu nga sa inyo pong mga anak, tandaan po ninyo. Kaano po yung mga sabihin ng mga magulang ninyo, kailangan sundin po ninyo. Ito rin ay para sa atin. Hindi para sa kanila ito, kundi para sa atin. Istrikto sila dahil gusto po nila na magiging mabuting tao po tayo.
Kaya dayjay kakabsat di bendisyon, dayjay tinagpatag, ket nga rod umay iti Apo, imay ni Apo Heso Kristo kada tayo, tapno iso ti mangisalakan kada tayo. Awan sa bali nga makaited kada ito'y nga panakaisalakan, no dilaong ni Apo Heso Kristo, iso nga imay kada tayo ang nagbalin na tao, ken kalpasan na agsagaban to iti cross, tapno kasta, ket maaddaan tayo iti bihag. Ket iti pagyamanan tayo iti dayto nga tawen, iti kastalaunay a panagayat iti Dios kada tayo. Ti ayat ti Apo ket agtultuloy. Umay iti baro nga tawen, daytang ayat adda kakabsat. Ket ngarod iti dawat ken kararag ko, nga umay kuma iti baro nga tawen, nga awan kuman iti COVID. Mapukaw to dayto yen, lusawan ni Apo Diyos dayto yen, ket agsubli iti normal nga panagbiag tayo kakabsat. Adu dagiti saan tayo nga naramid ti dayto nga tawen. Ngem uray adu dagiti saan tayo nga naramid, ket kakabsat agbalin kuma daytoy nga lesson kada tayo nga iti biag ket para laong ken ni Apo Hesukristo. Iti saludsod kada kayo amin iti daytoy nga aldaw. Iti pannakaidaton iti biagyo iti Apo. Agtultuloy kadi iti kinapudnoyo. Ken may sapay nga saludsod. Anya iti impaay iti COVID, iti biagyo. Anya ti lesson ni impaay daytoy nga COVID-19, iti biag tayo amin anamati. Sapay kuma, tani Apo Diyos tagtultuloy, ang mga iwan, mga dalan, ken mang bendisyon kada tayo amin, agkararag tayo. Naindaklan ken man nakabalin nga Diyos, ipeksami iti panagyaman mi ken ka iti daytoy nga aldaw, maudi nga aldaw iti bulan iti maudi nga Domingo, iti daytoy nga bulan iti Disyembre. Agyaman kami, iti kinaimbag mo kada kami o Apo iti likudan, nga adda iti pandemya. Saan na kami nga binaybayan o Apo, impaayan na kami iti salunat, kanimpayan na kami kadigiti kasapulan mi tinaldaw o Apo. Ket Ama dawaten mi, iti agtultuloy nga panang bendisyon mo kada kami amin nga anak mo nga Ilocano. Nagdaydayaw ken ka dito'y Knox United Methodist Church. Agyaman kami kadigiti agkasangay o Apo, ken kastamot nga agselebrar iti wedding anniversary da. Iti dayto nga bulan. Ket agtultuloy iti panangidawdawat ken panangikararag mi o Apo. Iti salunat dananay amor sermonya ni Mr. Sosimo Andres, ni Mr. Florentino David, ni Kuya Raymond o Apo nga naoperaan, idi napalabas nga aldaw. Agyaman kami iti nabaliging operation ken kuana. Ken kastamot karkaragan mi ni kabsat nga Cedric de la Cruz ipapan na ijibalasiw taaw o Apo. Ken kastamot nga ikarkaragan mi ti salunat dagiti amin nga anak mo uray pay ni Precious nga anak ni o Apo. Ken kadagiti amin nga dagiti marikrik na ti bagida o Apo iti dayting aldaw. Ket o Apo gyaman kami ti pamilya ti Ferrer nga adda kada kami ti dayting aldaw, bendisyon nam ti salunat da. Ken ti family ti Luterio, bendisyon nam kadi isoda. Ken kadagiti kakadwami iti dayting aldaw, iti panagdaydayaw mi ken ka. Wenno Ama, ikamatelek mi ken ka iti umay nga baro nga tawen. Bendisyon nam kadi o Diyos. Bendisyon na kamo o Apo. Kaasyan na kam kadi o Apo.
ket si kakadi tagtultuloy, ang mangipaay kadagiti kasapulan mo apo, iti sumarunong at tawen. Bendisyon namin digiti kabsat mi agtatrabaho iti balasi o taaw. Ket ama, ipapakaasi mi o Diyos nga bendisyon namin iti trabaho da kadi. Ket dagiti ti dawat ken kararagmig bon tinagan niya po mi nga Hesus Kristo. Amen. Ita kakabsat ti panakaala dagiti sagsagot. Masapul ang mangitugot ti tunggal maysa iti sagot kas mayan nurot iti parabor ti Apo a Diosyo. Mabalin tayo kakabsat nga ipaay dagiti sagsagot tayo iti bank account at GCash na nasa screen po natin. Agyaman kami ken o Diyos, kadagiti nga sagot nga ipaay mi, iti panagserbi mi ken ka. Bendisyon nam kadi, dagiti ima, nang ipaay kadagitoy, ken uray pay kadagiti anak mo, kadagiti undag iti pagtainganda, nga mangipaay dati sagot babaon, iti bank account, iti Knox United Methodist Church. Ket dagiti ti dawat ken kararagmi babaon, iti nagan ni Apo mi Hesus Kristo. Amen. Madaydayaw itinagan ni Apo tayo nga Hesus Kristo, ket into no December 31 iti covenant service tayo, ket ti speaker tayo ket ni Pastor Edwin Abag. Ken dayta Apo iti covenant service tayo, iti oras iti alas 7 iti rabii. Virtual daytoy han face to face daytoy Apo. Ken kastamet into no umuna nga Domingo iti Enero ket ni DS Robert Parcasio iti speaker tayo ditoy. Ket awawisen da kayo amin kakabsat nga umay agdaydayo ken ni Apo Dios no lakit di titawenyo ket 18 aging gana iti 65. Ket open daytoy church tayo. Ket niya po Diyos kumay timang bendisyon kada kayo amin. Agyaman na kada kayo iti kaadayo iti daytoy nga aldaw. Ket tatala nga makita iti rupayo face to face. So maragsakan to'y puso ang makakita kada kayo kakabsat. Ken kastamot nga agyaman na kadigiti liturgies. Ken kadigiti speaker tayo. Ditoy nanipod by January aging ganiti December. The Sir June Sermonia ni Judge nga Edwin Larida Jr., the DS Robert Parcasio, ken dagiti amin nga nagbalin nga adipen iti Apo nga nangipaay iti mensahe ditoy. Ken kastamot nga yaman na kadagiti nagbalin nga liturgies tayo, ken iti agtugtog iti piano. Thank you po Kuya. Dahil binigay po sa inyo, binigay po ng Diyos yung ating organist. And then to Brother Francis, thank you Brother Francis
at ibinigay po ninyo ang inyong presensya sa amin ngayong taon na ito. Mga staff na nandito ngayon, si Renuel, thank you. Si Romel, Ronnie, Richie, Ate Tess, Jade, Phil-Am, sino pa nandyan? Tayo po lahat nandito na kung wala po kayo ay hindi po magiging matagumpay ang ating worship service. Ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat sa tulong po ninyo, mga ministerial team, si Deaconess Sharon, na kasama ko sa Ilocano service, at ganoon din doon sa Dawn Prayer, si Deaconess Irene ang kasama ko po doon. Kaya sa susunod na taon mga kapatid, 4 po yung ating service dito, or 3 yung service. Yung unang service po ay Ilocano service. Yung pangalawa po ay Tagalog at English service. Yun, magkasama po yun at 9 o'clock. And then yung pangatlong service ay 3 p.m., alas 3 ng hapon. Ito po ay Aldersgate Youth at Vesper. Magkakasama po yun. So may 3 service po tayo sa susunod na linggo. Ilocano service, traditional service, at contemporary service. So, pwede po kayong pumunta sa alinmang service po. Mula umaga hanggang hapon po sa susunod na linggo. Ni Apo Diyos ko mangarod, kag bendisyon, kada tayo amin, iti daytoy ngaldaw, nga panagdaydayaw tayo kenkwana. Ni Apo Diyos ko iti maidaydayaw ken may tanok, iti biyag tayo am amin. Kantaon tayo iti mauding imno. Naranyag ay tuyang dawitan, tuy puso naranyag, ngawan di makapadal, ni Jesus ilawan. O nanyag, alawag naranyag, anang sil na puso kenrit na, isut silaw karatwag, nasilnag ay tuyang dawita, di Diyos ito'y Adam, to'y puso pinamarik na, ayat kenrasya na. O nanyag, alawag naranyag, anang sil na puso kenrit na, tirupa ni Jesus na imnas, isut silaw kararwa. Narambak ay tuyal dawita, dayaw ayat ada, di langit dinagkapwan na, para urnay dumang. O nanyag, alawag naranyag, anang sil na puso kenrik na, tirupa ni Jesus na imnas, isut silaw kararwa. When Apo naranyag, kenasilnag daytoy aldaw ita. Katagyaman kami, iti parabor iti biyag mo kada kami o Apo. Ken kastamot nga agyaman kami, iti panagkasangay ni Ate Nerissa sa Monte into 29. Agyaman kami, kadagiti amin nga agrambak ita nga aldaw o Apo ken bulan. Ken kastamot nga agyaman kami, iti biyag ni Kabsat nga Bea Alejo, iti panangipaay na iti special number. Ken kastamot ni Sister Jinky Rebecca Jinhiyaw nga daiso na Bagyo. Bendisyon na misuna ken ni Pastor Kim nga madamada nga agipaay iti service kadagiti anak mo iti Baguio City. Ken kastamot nga bendisyonan o Apo
Dagiti amin anak mo ang nakadwami iti Ilocano service. Madaydayaw itinagan mo o Diyos iti daytoy nga tawen. Sika ti ari kadagiti amin nga ari. Ken sika o apo iti man nakabalin. Amin iti intero alubong. Wenno Ama, ikamatelek mi nga rod ken ka o Diyos iti biag iti tunggal maysa kada kami iti daytoy nga aldaw. Madaydayaw ko o Ama. Ket dagiti ti dawat ken kararagmi baboen itinagan ni Apo mi nga Heso Kristo. Amen. Ama ken anak kuman, ken Espiritu liwliwa, dayawen nga ipangruna, ti langit ken ti daga. Ket itawaten tayo ti pamendisyon iti Dios Ama, babon ti anak na isu ni Apo Heso Kristo nga isu ti dalan, isu ti pudno ken iti biag. Ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, isu kuma iti awaten ti tang awan patinggana. Amen. Madaydayaw itinagan ni Apo Heso Kristo.